Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bandicam'da nasıl sesli video çekilir onu göstereceğim. Daha fazla böyle bilgilendirme videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve like atın ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Emici abim var yanımda, hoş geldin. Hoş bulduk. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle buradan video kısmına geliyoruz. Buradan ayarlar diyoruz. Sonrasında zaten kendini sese atıyor. Buradan birinci aygıta siz artık hangi mikrofonunuz varsa ona tıklıyorsunuz. İkinci aygıta da aynı mikrofonu tıklıyorsunuz. Buradan ses zaten bilgisayarınızın kendi sesini otomatikman algılıyor. Zaten bakın böyle algılıyor. Sesini ayarlayabilirsiniz. İki ses kaynağı falan bunları işaretlemeyin. Sonra bu kadar yeterli arkadaşlar. Mesela bakın ses oynadı az önce. Mesela biraz daha ileri atabiliyorsunuz sesi. Bu kendiliğinden geriye atıyor ama. Arkadaşlar sonrasında işte böyleydi. Sonra Faris imlecini göster demeyebilirsiniz. Buradan fare imlecini göstermez size. Sonrasında verilmedik başka bir bilgi. Buradan yalnız arkadaşlar sesli video çekmek istiyorsanız Bandicam'dan mikrofonunuzun olması gerekiyor. Bu da çok önemli bir şey. Bazıları mikrofonsuz Bandicam'dan video çekmeye çalışıyorlar. Bunu yapmaları imkansız. Eğer sizin veya bilgisayarınızda bir mikrofonu varsa böyle Bandicam'dan sesli video çekebilirsiniz. Dediğim gibi buradan ana ekrana gelip videolardan şuradaki ayarları tıklıyoruz ve buradan sesten, bakın buradan webcam falan var. Bunları hiç çalıştırmadan sese gelip buradan ses kaydını tıklayıp buradan mikrofonu seçip buradan da aynı mikrofonu seçiyoruz. Buraları işaretlemiyoruz. Tamam diyoruz ve zaten belli oluyor sesin geldiği. Şu beyaz çıkan yerden arkadaşlar sesinizin nasıl geldiğini bakabilirsiniz. Mesela wow yaptığımda fazla çıkıyor ses. Yaptığımda az çıkıyor ses. Buradan bakabilirsiniz zaten sesinizin gelip gelmediğine. Arkadaşlar dediğim gibi mikrofonunuzun olması gerekiyor Bandicam'dan sesli video çekmek için. Bazıları hata yaparak Bandicam'dan mikrofonsuz video çekmeye çalışıyor. Bu olmaz. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız böyle bilgilendirme videoları ve Bandicam'dan daha bilgilendirme videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanal almayı olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.